sebelum menontonnya silahkan kalian tekan tombol like dan subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar mendapatkan notifikasi dan info ramuan herbal terbaru dari channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya dan selamat datang di Herbal Tube Channel. Kali ini kita akan memberikan tips atau cara pengobatan alami untuk mengobati tidur mendengkur dan juga untuk mengobati sakit vertigo ya teman-teman. Caranya dengan tanaman kapulaga Indonesia yang sangat kaya akan rempah-rempah ini. Memang banyak obat-obatan yang bisa dimanfaatkan untuk obat alami. Nah, salah satunya untuk mengobati tidur mendengkur. Tidur mendengkur ini bisa menjadi hal yang mengganggu pasangan Anda atau orang lain ketika kita bareng-bareng tidur dengan mereka. Nah, selain itu tidur mendengkur juga beresiko karena tersumbatnya saluran pernapasan Anda atau di hidung, sehingga dampaknya sangat fatal jika dibiarkan terus. Oleh karena itu, Anda perlu melakukan upaya untuk mencegah dan mengatasi masalah tidur yang mendengkur ini. Cara terbaik tentu saja pengobatan yang ada di rumah, karena pengobatan rumah atau pengobatan alami tidak menimbulkan efek samping berbahaya. Nah, kapulaga bisa menjadi salah satu alternatif untuk mengobati tidur mendengkur. Selain itu, kapulaga juga bisa dimanfaatkan untuk mengobati vertigo. Cara mengolahnya pun cukup mudah dan gampang. Ini kapulaga teman-teman ya, yang sudah dipecahkan. Kita hanya perlu dan menyediakan air putih sebanyak 2 gelas air putih. Masukkan ke dalam panci yang telah kita siapkan. Kemudian buah kapulaga yang telah kita siapkan tadi masukkan ke dalam air, ke dalam panci yang telah kita isi air tadi secukupnya saja. Kemudian nyalakan apinya dan biarkan air mendidih, merebus kapulaga. Dari 2 gelas air kita jadikan 1 gelas air, dan bila perlu kita tutup biar cepat ya. Kemudian setelah rebusan air kapulaga ini telah dingin, kita ambil airnya saja. Ramuan ini juga bisa digunakan untuk mengobati penyakit vertigo teman-teman. Tahu kan pusing yang bikin kamu serasa muter-muter dan kayak lagi gempa bumi? Nah, kalau teman-teman pernah ngalamin itu, berarti teman-teman lagi kena vertigo. Jangan kaget, ternyata kapulaga pun bisa digunakan untuk
mengobati vertigo loh teman-teman. Cukup mencampur atau mengolahnya cara tadi ya, dan ini ditambahkan dengan minyak wijen, terus dijadikan untuk kompres. Dengan ramuan ini, campuran ini bisa meningkatkan sirkulasi darah di otak sehingga vertigo bisa cepat hilang teman-teman. Nah, selamat mencoba. Mudah-mudahan tip yang saya bagikan ini, tip herbal alami ini bisa berguna dan juga bermanfaat buat teman-teman, dan siapa saja yang menonton video ini, bila dirasa perlu silahkan di-share pada yang membutuhkan. Dan mohon maaf masih banyak kekurangan dan kesalahan dalam pembuatan video maupun penyajian segalanya. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe-nya ya teman-teman. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa komennya teman-teman. Terima kasih.